Smile, show your teeth. Smile, smile. Show. Take this ba? Pusunda diba yan? Sige lang. Oh, mami lang, brush, please. Mami lang, okay. Focus sa ate, oh. Mami lang, no? Ay, dali, be. Ba't ba, manay ko, be? Show me your teeth, be. Where's your teeth? Hindi naman nung tamo. Ah, sige, hold it, hold. Ate dali ay. Oh, sige, man. Wow, hero naman. Wow. Wow. Be, like this, oh. Dito na kayo sa ikaon. Be, mami lang, be. Be. Give, thumbs out, be. Out on thumb. Cute. Again, yung braso sa thumb. Ang thumbs, ha? Makadaw, siguro yung gato ko dito rin, no? Be, tang, be. Yung tang, be, hindi ko. Sige na, yung braso sa thumb. Sige, kamusta na ako si Daddy, be. Show me your tongue, be. Ah. Sige, no? Sige pa. Sige pa. Be, enough na? Enough na? Sige, enough na naman. Be, enough na naman. Hindi na sarungan, ay. Ikaw na tawad. Hindi, taon daw. Be. Lamig siguro, no? Hindi, nagkiaw mo kung papa ni mo. Nagdaog. Oh, nice. Pero okay lang kung nito. MJ. Uno, may nito, nice. Dati ko man, mahilot ko na kay... Ano? Kamat nyo. Oh, tubig, Oh, wait lang. Kasi ko na kang gargle. Kung gargle. Lipin na ang baby, oy. Paisyo ka. Lumbat na. At ako sila ang tindahan. Serial day no. Bilin na lang niya, right? Lapit din. Wala din. Basta